El liderazgo más poderoso no grita, se siente. Existen muchas formas de liderar, pero no todas nacen del mismo lugar. Hay liderazgos que son motivacionales, te empujan, te animan, te levantan por un momento. Otros son inspiracionales, vienen del espíritu, van más allá de la motivación, te hacen sentir parte de algo más grande. Y luego está el liderazgo aspiracional, el más profundo de todos. Ese liderazgo no se fuerza, no se anuncia y no busca reconocimiento. Surge cuando te lideras bien a ti mismo, cuando estás alineada con lo que eres, con lo que haces y con lo que crees. Cuando alguien se lidera desde su propósito, desde su energía, no necesita convencer a nadie. Su forma de vivir, de hablar, de decidir y de habitar su vida se vuelve inspiración pura para otros. Las personas no siguen por presión ni por comparación, siguen porque se sienten en coherencia, con calma y en verdad. Y muchas veces ni siquiera te das cuenta del impacto que estás generando. Mientras tú haces tu trabajo interno, otros te observan. Mientras tú te eliges, otros se atreven. Mientras tú te alineas, otros encuentran permiso para hacerlo también. Liderarte bien ya está cambiando vidas, aunque no lo ves. Porque el liderazgo auténtico no persigue, atrae, no empuja, inspira y no grita, se siente. Confía en esto. Liderarte con coherencia ya está impactando a más personas de las que imaginas. Recuerda que tu mentalidad determina tu realidad. Sígueme y construyamos juntas la vida de tus sueños.